What up, everybody? It is your boy, Public Meta Butter, and today, guys, we're still in Colesberg 9795, and today we're going to be asking people questions whether they still believe in love, and we're trying to test that groove of the Gen Z love, you see. So we're still trying to see if there's people that are still going to get married in this community. So let's just get into it, guys. Mnandilahlwe 2024 uleka ngaphi nge-17 kaDisemba ixesha ekuzenkusa 29 minutes past 4. uzowena ebheje kodwa upload yabona mna tangu okunokwami leziba indiphi out sharp nakufanisa tangu if like kuse ndiyafumana ke ntombazana akaloku ayithi lonto ba hawe kuse ndizawukhweloko. Have you ever felt someone was doing you a favor ngojola now? senzelani favor kulamana Onoba kwanawe wenza favor ndenzela abantu favor ujola nomntana uzimenzela ifavor. hayi as long as siba satisfied. Okay, buda bengicela nje uzintroduce nje kake. Makabongwe lone Yeah. waka-Asiya awalapha eKasi eGoldsburg mama eKhayelitsha 14 Nkunzi Street. Isabulela buda. So do you believe in love? You believe a good time? I believe good time. why Kuba the reason why ndingabelieve at all le bras dalapha kabuhlungu ingxaki enye into manje yabo. That's why man ndingabelieve mina kuthando ever since ndalapha man yabo. Just nxa into esimple man yabo. So mna I believe uba uthando alukho aluphili tu nakancinci lifeini bras elifini yakho okanye lifeini yam lifeini yam yeah. so ubona njani uba omnye umuntu uyakuthanda? Ndingandibona njani ndiyazibona izenzo ne izenzo like okay impatho iba kangako ne kuyavisiswana ku-relationship ekugqibeleni qona okay iba njalo lambo okay sathana hayi ke lowa ukum nyanyani specifically. Okay, so have you ever felt someone was doing you a favor by dating you? Never. Sangwa- Zange even just a little bit zange nakancane mnanikazi. So it define njani loyalty amazwi wakho? Amazwi wami Loyalty cacisa njani? yabona ne ngokuya ngokwami man kufuneka ube njani mna ndithetha ngam naphofu andaza others bacinga njani kodwa ke bras man kodwa ndiske ndiyidawute nayo kodwa man loyalty mna ndifana njani uba okay man just be loyal man yabo just to be loyal emntwini wakho ne and laa nto ukuba ntoni akho nto niyenza into kwi-relationship ekugqibeleni akekho nomnye onesecret ecaleni loyal ngokucinga ngokwam apho njalo nakum ndivumelana nawe njalo ndivumelana nawe. So yintoni emosha i-relationships? ubuhule bufebe bubuhule andifuni ube nditsala bubuhule nyanyana Bubuhule qha mna ndiyazi yona ingubuhule yiyo kanye nje into egqibayo kwayo incwabe i-relationship bubuhule ungathembani ngezona. so yenye izizathu kwenza uba Kwayi- ulahle nawe yenye izizathu kwenza uba ulahle nawe eyenziwe Mnganam ndilahleliwe kabuhlungu mani ufebile ndifebi andihule nyanyani mna ndilahlwe 2024 uleka ngaphi nge-17 kaDisemba
ixesha ekuzeni kusa 29 minutes past 4. So can you please introduce yourself? igama lam nguolwethu Joris but bandazi ezi-oshariseo Likho elinye igama bakwazi ngalo. umzansi da awuthe sharp. So today sokubuza a few questions yabo. So do you believe in love? Yeah da, I do. Into kwenza lo zange wahetwa before. Oko wena wajola oko kwamnandi emjolweni. Hayi ndingatsho dabo senje like 50-50 ziba khona like ezinye way qonde ya ibe ngumntana ichithayo lo way or ibe ndim. So wena kwe-relationship zakho zonke nguwe omoshayo kanye balahla wena kangompho lahlombe. Joda andifuni uxoka oko endimo olahlwayo ndim nje lo moshayo da because of that unbelieve andazi ngubani. Hayi kwecembu omoshayo. So question yesibini, umbona njani umuntu xa in love nawe? Ndingathi xa endibeka kuqala mna naxa ethetha openly kum like ingxela yonke into ngayo ndingatsho lo. Okay. So have you ever felt like umuntu kwenzela ifavor ngojola nawe? Roma zange dibana nayo njalo ngaphambili. Wena ucinga njalo kaye ba yena akacingi njalo ikhona yenzeka lo? Zange yenzeka lo wethu ngifuna uxoka. Wonke umuntu akwajola naye wayifuna ujola nawe kakade. Sabethatha ixesha like bonimvuma andazi no like bafuna ubona uba ndiserious okanye ngestuff ezawini. Kukhona iscience zibosa sama umuntu ufuna udibana naye athi hayi ndibhizi wara so wezange wa-experience zowe? But bona xa ndithi nje ngicela sidibane bephula apho ukwazi uthi qi xa ndimdinga la wena. So can you explain i-loyalty okanye define loyalty kuwe ngendlela yakho? Loyal umbona njani? Umuntu loyal? Yeah, like umuntu ojola nawe xa i-loyal umbona njani naxa ekho loyal? Ndingathi xa i-loyal yena umbona njani wena? Ndimbona if like ukhona umuntu omfunayo uyakwazi ungixelela and wasoloko like indifender like kwizinto ezininzi ezithethwayo ngam, bad things about my name. As one thing amachira akubonisa la majita abangabafuniyo but la majita bona ababafunayo yakubonisa i-chats bawuzibani yanifuna. So ayinowazala phambili. So yintoni emosha i-relationships ngeentsuku zangoku? Ndingathi taking your partner for granted, control issues, cheating, mental and physical abuse, financial abuse, negativity. Ndingathi so when you're bad khona upload yabona mna tawo ngokunokwam ndeziba indipli out sharp nakumanisa tawo if like kuse ndiyafumana ke ntombazana akaloku ayithi loo nto uba hawe kuse ndizawukhwela oko akafuneka like nam like ndimvise kamandi. Yabona hayi ngizobulela akho bali la. Okay, bengicela uzintroduce. Sonwabile Ndamase kodwa ngandibiza ngo-songs. Okay, so the songs, do you believe in love? Ndingathi andandikholelwa, andisakholelwa ngokurrently. What changed? Ndingathi ndandilifila back then yabo. No. But now hayi raised nje so andisakholelwa. Yeah. So how do you see that someone is in love with you? Bese nje aboni uyayifila. Yeah. Iphuma kuwe. Yeah, ndiyayifila mna actually ndandiyifila. Yeah. uyazoba khona into abazenzayo for ubona uba uyakuthanda lo mntu. So one or two things wazibonayo uba okay uyandincanywa lo mnana. Hayi iwe azithethi. Azithethi. Iwe like iwe mhlawumbi i-equipment ndizinjalo azithethi. So wena nje ubeliever nje ngothando nje izinto like boma materialistic things or believe kuzo. Okay, so have you ever felt someone was doing you a favor ngojola now? Senzelani favor kulama la.
kwanawe wenza ifavor ndenzela abantu ifavor nami ya. for ujola nomntana ubenzela ifavor. Hayi, as long as siba satisfied. Ayo favor kani? Intoni ujola nomntu? Ifavor. Nowadays. Nowadays, ifavor. Kule generation esikuyo. Ifavor. Okay, so how do you define loyalty? Loyalty define njani? Andiyazi ngathi. Ngala maxesha ngoku yawa uloyal. Hayi zange ndaloyal. Zange uloyal. Yeah. So awayazi uba ungayichaza njani? Yeah, mara ndake ndafila ba umuntu uyandithanda. Yeah. So noba umuntu wakhe waloyal kuwe qha wena wawungamthembi. So izenzo zakhe awuzibona ngoluphi uhlobo? Zobe uyandithanda. Ngizobuloyal. Noba i-community ayingathethi la uyingayo bo. Yeah, Njalo. engathethi ibhedla yabo. Nah. Because ndingathi like ngendlela yami mina yonke into yena wayiqala nami. Yeah. Iwe ezininzi wazazi nami. Okay. Yeah. So what ruins most relationships namaxesha? Le favor siyenzela nayo. Andingumthelwane. So alukho uthando lwamanyani nje. Ndithi alikho kaloku. Nje like ngeperspective yakho icala ubona ngalo wena. Mhlawumbi likhona yabo. But last. Awukaliboni. But last. Awulast. Alilast. Alilast. Yeah. Oh, hayi. Bulela Buddha. You guys, thank you for watching our videos. Don't forget to like, comment, and subscribe. We love you. Thank you.